إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ سليم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 36, yaitu tentang tasdid tasyahud. Nah, jadi tasyahud akhir ini termasuk daripada rukun qauli atau rukun perkataan. Setiap rukun qauli maka wajib ketika kita membacanya itu yang pertama wajib kita mendengarnya. Yang kedua wajib bacaan kita itu benar. Apa-apa rukun qauli diantaranya yang sudah telah lalu takbiratul ihram yang pertama. Nah, jadi takbiratul ihram yang pertama itu wajib bacaannya itu benar, kemudian lagi wajib didengar oleh telinga. Misalnya Allahu Akbar. Jadi jangan muntung aja nang bakarimut di waktu takbiratul ihram tadi. Di antara rukun qauli lagi membaca surah Al-Fatihah. Maka membaca surah Al-Fatihah tadi wajib hukumnya didengar telinga dan wajib juga hukumnya bacaan kita itu benar. Sebab itu termasuk rukun. Dan di antara rukun qauli lagi yaitu tasyahud akhir ini. Maka tasyahud akhir ini wajib juga didengar oleh telinga dan wajib bacaannya itu benar juga. Di antara rukun qauli lagi yaitu salam nang pertama. Ya kala salam nang pertama maka wajib itu didengar oleh telinga dan wajib bacaannya pun benar juga. Nah, maka dari itu bagus kita belajar masalah sembahyang ini bacaannya nang itu nang rukun-rukunnya itu supaya itu bujur. Kayak apa caranya? Dengan belajar. Tanpa belajar kita pasti ada kekurangan-kekurangan. Itu pasti sudah. Mbak Ulun melihatlah bagusnya julun nang kayak di media sosial tuh. Ada orang-orang tua umur 60 parak ya, kalau 65 mau aja lagi belajar Iqra, itu luar biasa.
ya kah semangat sidin hendak bisa tuh nah itu luar biasa. Bebinian lalakian artinya kadada supannya tuh bagus benar. Ini ada sedikit dulu sebelum kita membaca kitab, ulun mengisahkan tentang seseorang yang rajin menuntut ilmu supaya menambah semangat lawan kita. Ulun mengambil cerita ini dari kitab Ta'limul Muta'allim. Jadi ada kitabnya tuh. Kemudian di situ disebutkan, diriwayatkan kila dikata orang waktu ta'alumi bermula, waktu belajar itu minal mahdi, mulai daripada buayan ilal lahdi sampai liang lahat. Artinya belajar ilmu agama itu kadada batasnya. Kalau Bang Imbah kita tamat sudah di pondok, ampih sudah kadada. Artinya kadada batasan bagi orang yang menuntut ilmu itu. Kemudian di dalam kitab Ta'limul Muta'allim disebutkan dakhala. Dakhala itu mun bahasa asalnya masuk, ya kalau nang babuhan pondokan nih, ya kah? Dakhala. Arti dakhala itu ujar guru ulun nih. Mulailah ia Hasan bin Ziyadin oleh Hasan bin Ziyad bittafaquhi pada belajar ilmu fikih, wahwa dan bermula Hasan bin Ziyad tadi ibnu samanina sanatan, umur sidin sudah 80 tahun. Cuma orang bahari ini itu umur landang-landang, panjang-panjang umur. Jadi umur 80 hanya sidin belajar. Tuha bener lah. Men kita weh ini 80 almarhum mana lagi. Ada harapan lagi sudah. Jadi umur 80 Hasan bin Ziyad tadi hanya sidin belajar ilmu agama. Walam yabit, dan tidak tidur ia alal firasyi, atas tilam arba'ina sanatan, selama 40 tahun. Jadi belajar lawan guru mutalaah, guring kada betitilaman. Sebab bilanya guring betilam ini nyanyak ya kalau apalagi hari hujan boh nyaman benar. Ini sidin selama 40 Hasan bin Ziyad tadi guring kada betitilaman. Bila tabangun mutalaah kitab tadi, bilanya tabangun mutalaah kitab tadi, luar biasalah. Jadi 40 tahun sidin mengaji, umur 80 tambah 40 berapa tak? 120 umur sidin sudah. Kan orang bahari panjang umur. Datuk Kalampayan kan berapa? 105 ya Allah. Nah, 105. Datuk Lukman Kalua tuh, murid daripada Syekh Abdurrahman Siddiq berapa? Kurang lebih 150 umur sidin. Oh, itu orang bahari panglah. Kemudian Hasan bin Ziyad tadi fa'afta, maka memberi fatwa ia ba'da zalika, sesudah yang demikian itu, artinya mengajar sidin selama apa? Arba'ina sanatan, 40 tahun dia mengajar. Jadi umur 80 belajar, mulai belajar, 40 tahun mengaji, 120 tahun dah, tambah 40 tahun mengajar berapa tak? 160 umur sidin. Jadi orang alim. Nah, jadi kita jangan patah semangat ya kalau ini orang 80 tahun aja bisa jadi orang alim, amun Allah hendak menghendaki sesuai dengan luar biasa himmah sidin hendak jadi bisa, himmah sidin keinginan nang kuat nang luar biasa. Kemudian kita baca kitabnya lah. Cocok banyunya dulu nah. Minggu tadi abut mencari banyu, soalnya di bawah sini ya Allah. Kemudian faslun tasdidatut tasyahudi ihda wa ishruna khamsun fi akmalihi.
wa sittata asyara fi aqalihi at-tahiyyatu ala ta'i wal ya'i al-mubarakatu sholawatu ala sadi at-tayyibatu ala ta'i wal ya'i lillah ala lamil jalalah. Kemudian tasdid tasahud itu ada 21. Nah jadi banyaklah. Jadi terkadang kita masalah tahiyat akhir ini berdilang kayak menganggap enteng benar. Padahal kalau kita baca bujur-bujur banyak. Ulun waktu belajar kitab inilah terus terang aja salah ulun baca. Waktu belajar kitab Sapinatun Najah ini hanyar. Di sini salahnya kayaknya aku nah. Di sini salahnya aku kan. Padahal sudah mengajar, tapi itu dimaafkan selama kita mau belajar nih. Ini untungnya. Waktu belajar kitab ini hanya tahu bahwa banyak salah sekalinya. Nah, jadi tasdidnya itu di tasahud akhir itu ada 21. Banyaklah. Banyak banget. 5 mengenai kesempurnaannya. Dan 16 mengenai paling sedikitnya, ya kah? Jadi tahiyat itu ada nang handap at-tahiyyatu lillah. Nah, emunnya bisa menghandapi, emun kita kada tahu janganlah kita tak salah. Jadi kita umpat tasyahud akhir nang biasa kita baca aja gini ya kalau. Nah, yang biasa kita baca. Yang pertama, nah, di sini banyak salah, Bian. Di sini yang pertama nih, nah. Apabila kita kurang perhatian, kita membacanya tuh pasti at-tahiyyah. Bujur kada? At-tahiyyah. Padahal at-tahiyyah itu hanya kada bertasdid. Ya kah? Nah, coba kita baca. At-tahiyyah di atas ta dan ya. Nah, jadi bacaan tahiyya nang bertasdid itu taknya lawan ya-nya at-tahiyya. Nah, ya kah? At-tahiyya taknya lawan ya. Kalau kita kurang perhatian tuh bisa at-tahiyya. Nah, kasihkan tuh. Di situ salahnya kita kebiasaannya barakat mendengar tahu jadinya ampih attah itu salah. Nang bujurnya at-tahiyya. Nah, ya taknya lawan ianya nang tasdid at-tahiyya. Nah, jelas kah? Nah, ini nang salah kebanyakan kita keliru. Nah, ini berkat belajar ya kalau ampih attah sebab hanya itu kada tasdid. Kemudian pulang al-mubarakatus sholawatu itu tasdidnya di atas shad. Nah ini bujur aja kebanyakan kada apa-apa nih ini ya kalau al-mubarakatus sholawatu. Nah itu di atas shad. Kemudian at-tayyibatu ini banyak aja nang bujur juga. At-tayyibatu di atas to dan ya. At-tayyibatu ya kah? Nah, at-tayyibatu. Nah. Kemudian lillah ada juga di atas lam jalalah. Nah, jadi bacaannya itu at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Nah, kayak itu bacaannya tak. Nah, jadi yang perlu diperhatikan nang pemulaan tadilah. Itu kebanyakan kita keliru di situ banyak membacanya. Iya kah? Itu yang pertama tuh. Kemudian kita baca lagi kitabnya Assalamu ala sini alaika ayyuhan nabiyyu alal ya'i wan nuni wal ya'i rahmatullah ala lamil jalalati wa barakatuhu. Assalamu ala sini alaina wa ala ibadillah ala lamil jalalati as-salihina
'ala shadi. Kemudian terus lagi assalamu, ya kah? Jadi assalamu tuh tasdidnya ada di atas sin. Di atas huruf sin tuh nah. Assalamu di atas huruf sin. Nah, ini pelang nah. Ini banyak kita keliru di sini. Alaika ayyuhan nabiyyu. Di atas ya, nun dan ya. 3 buting tasdidnya tuh. Alaika ayyuhan nabiyyu. Kebiasaan kita membaca yu-nya tuh kada bertasdid. Sebab keasikan alaika ayyuhan nabiyyu. Ya kala. Padahal nabiyyu itu ditasdidkan juga. Nah, makanya julun perlu perhatian toh. Nah, jadi nabiyyu. Nah, di situ banyak salah jar guru juga. Jadi alaika ayyuhan nabiyyu. Nah, itu kebanyakan keliru di situ. Kemudian lagi warahmatullahi di atas lam jalalah. Nah, itu nyaman aja juga. Warahmatullah di kalimat Allahnya tuh ada juga tasdid. Wa barakatuh assalamu di atasin, nyaman aja juga. Alaina wa ala ibadillahi di atas lam jalalah, ibadillahi di atas kalimat Allah. As-salihin di atas sat. Nah, itu nyaman aja juga bacaannya. Jadi yang perlu kita perhatikan yang pertama tadi at-tahiyyatu. Nah, itu sebutin kebiasaan. Nah, perlu perhatian, karena bisa tertinggal kita, bisa tasdidkan huruf hanya at-tah aja kebiasaannya. Kalau yang kedua, yang perlu perhatian, alaika ayyuhan nabiyyu. Nah, nabiyyu, yu-nya tuh bertasdid. Kalau kita kasihkan ya kalau alaika ayyuhan nabiyyu, jangan tertinggal tasdidnya tak. Maka bila tertinggal tasdid, maka ada so. Nah, itu yang perlu tuh diperhatikan. Minum dulu lah, bismillahirrahmanirrahim. Terus lagi asyhadu alla ilaha ala lami alifin ilallah ala lami alifin wala mil jalalati wa asyhadu anna ala nuni Muhammadar Rasulullah ala mimi Muhammadin wa ala ra'i wa ala lamil jalalati. Nah, jadi ini insyaallah nyaman juga nih. Asyhadu alla ilaha di atas lam alif. Asyhadu alla, ya kah? Allanya itu bertasdid tuh, ya kah? Kemudian ilallah di atas lam alif. Asyhadu an la ilaha illallah itu di atas lam alif ada tasdid juga. Wa asyhadu anna, nah itu ditahan sedikit lah. Wa asyhadu anna, sebab setiap nun nang bertasdid itu harus ditahan sedikit. Wa asyhadu anna, jangan dibaca wa asyhadu anna, salah. Sebab itu gunnah musyaddah lah. Setiap nun nang bertasdid, mim nang bertasdid itu wajib ditahan 2 harakat. Wa asyhadu anna ala nuni di atas nun. Muhammadar Rasulullah, ya kah? Muhammadar, jangan dur bacaannya lah. Muhammadar Rasulullah di atas mim Muhammad dan di atas ra. Muhammadar Rasulullah, ya kah? Mimnya bertasdid, ra-nya bertasdid, dan di atas lam jalalah, ya kah? Muhammadar Rasulullah. Lullahnya tuh nah di kalimat Allah itu pun ada tasdid juga. Nah, jadi itu diantara bacaan tahiyat akhir. Cuma 2 aja diperhatikan tadi. Nang
at-tahiyyatu lawan alaika ayyuhan nabiyyu. Nah, ini perlu diperhatikan. Menang lain tuh insyaallah nyaman aja tak. Menang lain tah. Teruslah kemudian tasdid sholawat terpendek. Nah, ini ada tasdid Faslun tasdidatu aqalis sholati ala nabi arbaun. Allahumma alal lami wal mimi sholli alal lami ala Muhammadin alal mimi. Nah, jadi salawat tuh sedikit aja tasdidnya 4 aja. Bilanya ada nah 4 ini sah tuh sudah salawatnya di waktu tahiyat akhir tadi. Tasdid salawat atas Nabi yang paling pendek ada 4, yaitu Allahumma, ya kah? Di atas lam. Allahumma di atas lam dan mim. Allahumma, ya kah? Allahnya batasdid, hummanya batasdid juga. Sholli di atas lam. Sholli, jangan sholli membacanya sholli, ya kah? Sholli di atas lam. Ala Muhammadin di atas mim. Ala Muhammadin di atas mim. Jadi bacaannya Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, jadi ada mun nyebab buat Sayyidina pang aja boleh lah, ya kah? Sedangkan kita kan lancak. Nah, itu diantaranya kalau ulama-ulama kita kenapa dibuati Sayyidina, karena itu merupakan adab kita. Seandainya kita bersalawat di waktu tahiyat tadi Allahumma sholli ala Muhammad, itu sah sudah. Tapi mun hendak kita buati bang Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, itu lebih sempurna lagi karena adab kita lawan Nabi. Mbah, kita lawan abah aja adab ya. Kalau misalnya kita nih bisi abah ngaran sidin adul, pasti kita bah minta duit bah adab, itu lawan abah aja. Hanya kada mau pang kita ngaran abah misalnya adul ya, kalau dul minta duit pang dul, nah ya kada adab benar. Iya, ngaran abah adul, dul minta duit pang ya kada adab. Kayak itu juga kita lawan Nabi. Membuati Sayyidina itu merupakan adab kita kepada Rasulullah. Mbah lawan presiden gen kayak itu ya, kalau Bapak Presiden misalnya, kada mau kita bekiau ngaran sidin aja. Nah, pasti sudah nang kayu orang baacaraan kah kepada yang terhormat, ya kah? Kepada tatuha masyarakat apa nih, yaitu diantaranya pembakal. Pembakal tuh buat ya kah? Pembakal haji awi, ya kah? Men haji awinya langsung kan kasar modelnya. Nah, itu merupakan satu adab kita kepada Rasulullah. Jadi kada salah tah. Tapi mun ada orang membaca Allahumma sholli ala Muhammad, jangan disalahkan. Berartinya mengambil teks nang sebujurnya nang kayak ini aja. Ada ya kah kayak itu aja nya Allahumma sholli ala Muhammad bujur aja. Ada nang membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, berartinya beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ya nah. Gimana kas tamat lah. Masih ada waktu nah. Parak setengah jam soalnya sudah. Belum sampai lagi lah. Bismillah. Nah, jadi tambahi pulang salawat tadilah menghendak tahiyat akhir tuh. Jangan engkas Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, tambahi pulang wa ala ali Sayyidina Muhammad, karena itu sunat abad ya kalau
menambah kepada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, dan atas keluarga Nabi itu nah wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah ingkas itu salam sudah cukup aja sudah, biar aja kada sampai fil alamina innaka hamidum majid, kada sampai ke situ kada apa-apa, kada sampai dajjal kada apa-apa juga. Yang penting kas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, langsung aja salam. Nah itu jadi kada jadi bermasalah. Atau inya kayak ini membaca kayak tadi aja, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, bujur aja juga. Nah jadi istilahnya kada ada nang salah. Wallahu alam, ini dulu lah. Insyaallah minggu yang akan datang kita membicarakan tentang tasdid salam dan diantara kelebihan-kelebihan wirid-wirid kita di dalam sembahyang, supaya kita tahu kenapa jadi membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Nah, apa itu padilatnya? Gini ada. Allahumma ajirni minan nar 7 kali, ada padilatnya. Kenapa jadi kita membaca imbah salam membaca ayatul kursi? Ada padilatnya gini tak? Nah, insya Allah minggu yang akan datang membicarakan tentang tasdid salam, dan diantaranya kita membicarakan tentang fadilah kita berwirid sesudah sholat 5 waktu. Wallahu a'lam bishawab. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Anak baca doa kali. Baca doa kali. Doa arwah aja kah? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. من الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وصول واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات ومن صلينا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بهذا الوقت المبارك هدية ووصول رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة منك متقبلة قدم ثواب ذلك نهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صاحب الشفاعة والعظمى عند الله يوم القيامة سائر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل وصحبه القرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء الشهداء والصالحين وإلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا والدينا وأبينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا بالأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين
أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى يتلألأ بين أيديهم فاجعله اللهم فداء له من النار وحجابا له من النار وسترا له من النار ونجاة له من النار وبراءة له من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم اللهم انزل الرحمة والنعمة والبهجة والسرور على قبورهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله